croquis breton. La mystique Bretagne est une bonne vieille, dont la candeur enchante la grâce et merveille. Modeste, elle n'a pas toujours de ces grands airs, de cueilleuse de gui, de prêtresse des mers, qui font que de bien loin la foule s'agenouille. Parfois elle s'endort, en filant ses quenouilles, devant l'âtre enfumé qu'habite le grillon. Adieu le châle vert, adieu le cotillon, qui la vire, naïve et souple paysanne, danser la dérobée au pardon de Sainte-Anne. Mais ses yeux n'en sont pas devenus plus dolents. La coiffe scie encore ses beaux cheveux blancs. Et dès que la fleur d'or apparaît sur la lande, quand un vent de printemps souffle sur la mer grande, elle aime à retrouver qu'elle est d'autrefois. Un charme de jeunesse est resté dans sa voix. Qu'elle évoque Saint-Yves ou la Vierge Marie, qu'elle dise l'horreur de la vague en furie, ou l'amour, pur et bleu comme le firmament, on sourit à l'entendre. Et rien n'est plus charmant que soirée de lumière aux lèvres de l'aïeul, que réclame le soir et qui va rester seul. Un prévert qui reluit dans l'aube transparente, un moulin qui tic-tac au bord de l'eau courante, des fleurs, des fleurs, des fleurs au milieu du crescent, et toujours et partout l'idéal chanson. Puis les petits moutons qui broutent l'herbe de rue, des enfants piaillant, très sales dans la rue, une nature agreste et sans grand tralala. Et je me dis, au diable ai-je vu tout cela? Je connais le berger, je connais la bergère. L'épicière du coin ne m'est pas étrangère. Le facteur me salue. Il est de mes amis, il me demande à boire ainsi qu'il est permis. J'aime ces bonnes gens. Ils sont bien de ma race. Ici rien ne me pèse, rien ne m'embarrasse. On ne m'accueille pas d'un sourire moqueur. Même le gris payé tout près de mon cœur. À je ne sais quel air, dirais-je, de tendresse, il m'a semblé revoir encore ma douce Bresse. La mer est bleue, le ciel bleu. Rien que du bleu. C'est la délicieuse paix du Seigneur Dieu. La plage rêve. À peine on entend son haleine. La colline s'endort sans y songer. La plaine frissonne doucement au souffle du matin. Partout la bonne odeur, la fraîche odeur du thym. Bêtes et gens dans les yeux une lumière. Un grand calme s'effleure au cœur de la chaumière. Et le marin va boire avec le moissonneur. C'est la divine paix, c'est presque du bonheur. Bonsoir au vent mauvais, à la vague méchante. Seul, au-dessus des genêts d'or, un oiseau chante. La mer est mauvaise aussi, mauvaise en diable. Savoir qu'au fond de la conque effroyable, c'est la folle, aux yeux convulsés, aux cris stridents. Elle écume, elle bave, elle grince des dents. Elle hurle, elle boue, elle est en mâle rage. C'est l'esprit monstrueux qui déchaîne la rage, la reine au cœur glacé du royaume des morts, celle qui, sans pitié, sans haine, sans remords, pour engloutir le monde ouvre ses bras de goule. Et tout est noir, et tout chancelle, et tout s'écroule.
Sur le gouffre infini passe un souffle infernal. Vite, bon sémaphore, arbore ton fanal. Et des roses partout, partout des roses blanches, roses de tous les jours et roses des dimanches. Le tranquille pays s'en embaume au lointain. Roses du soir, roses du jour et du matin, roses de l'aurore et du divin crépuscule, roses qui précédaient la morne renoncule, où fleurissait la lande où je suis prisonnier. J'entends, ravi, votre langage printanier. Vous gardez un reflet du gai soleil de France, et je sais qu'après tout vous parlez d'espérance. Rose de la cellule où je suis enfermé, vous dites qu'il est toujours bon d'avoir aimé. Rose, merci. Gardez mon cœur, je vous le donne. Rose d'hier, rose d'été, rose d'automne. Épanouissez-vous et faites des heureux. Ah, la Bretagne sombre avec ses chemins creux. Elle vous apparaît d'abord un peu morose, mais quel est de savoir quand elle tient la rose. Comme un gardien fidèle au seuil de la maison, le rocher du Scavel surveille l'horizon. Il regarde filer au loin les blanches voiles. Il sait l'heure où le ciel se fleurira d'étoiles, et quand s'allumera le phare éblouissant. Lui, plus grand immobile, il sourit aux passants. Le front ceint d'azur clair, de soleil ou de brume, il écoute la vie sans trop d'amertume. Pourtant, quand la tempête éclate au ciel profond, il semble là de tout ce que les hommes font. Il dépouille d'un coup ses allures tranquilles. Il hargne comme la nuit sur les 7 îles. On s'imagine voir, échappé de l'enfer, quelque monstrueux dogue en arrêt sur la mer. Jacoïque m'a guidé parmi les pays verts, et nous voici tous deux au bout de l'univers, en un recoin charmant de l'antique Bretagne, entre la mer fleurie au loin et la montagne. De grands arbres touffus avec un filet d'eau. Derrière, sans recteur, sicaire ni bedeau, une toute mignonne et rustique chapelle. Saint-Gorgon, c'est l'étrange nom dont on l'appelle. Dieu, cette solitude et ce calme enchanté. Saint-Trône au dedans, il est représenté, tenant l'épée en main comme un homme de guerre. Gorgon, dis-je Jaco, je ne le connais guère. Quel est donc cet élu qu'on ne voit pas ailleurs? Et Jaco me répond, le roi des artilleurs. Un autre brave saint, Duzec, est à 2 pas, pour aimer de la Vierge et des gens de là-bas. J'aurais peine, je crois, à conter son histoire, mais rien n'est plus joli que son grêle oratoire et sa source d'eau vive où s'est baigné le roi. Nous lui rendîmes nos devoirs, Jaco et moi. Pas de près, le bon sens se lève, mais qu'importe, puisque nos tirelires étaient contre la porte, qu'un écriteau disait, gaiement peinturluré,
donnez à Saint-Duzec. Il vous en sort gré. J'allais obtempérer à ce conseil honnête, quand Jaco. Oh, monsieur, oh, que vous êtes bête. Saint-Duzec est au ciel, il n'a besoin de rien. Mais moi j'ai toujours soif et je suis bon chrétien. Et je pas un bonnet au milieu du visage. Donnez-moi les dessous. J'en saurai faire usage. Que j'apprends Saint-Guirec. Il ne fait que sourire. Mais comment sans pitié dire son long martyr? Il reste crânement campé sur son rocher. Ouais, mais la mer est basse. On pourra l'approcher. Et les 1000 fleurs d'or et les 1000 amoureuses, les belles sans amis, dames, elles sont nombreuses. Lui pique une épingle au beau milieu du nez. Certes, je suis hostile à ces obstinés. Et qu'un peu par paillot, ce vieux saint me fait peine. Mais on se mariera, la chose est très certaine. Oh, qu'il soit un an, à la grâce de Dieu. Et cela vaut, ma foi, qu'on s'émancipe un peu. Je crois entendre au loin de merveilleuses cloches, et l'argent trébuchant éclair qui sort des poches. Allons, laissons passer ce bon peuple falot. Et Saint-Guirec sourit toujours, les pieds dans l'eau. Au cabaret du coin, nous sommes attablés. Mais qu'allons-nous bien boire en regardant ces blés? Le cidre? Que c'est fade. On en a guère envie. Parlez-moi, s'il vous plaît, de la bonne eau de vie qui grince et vous écorche en passant le palais. Ah, voilà qui vous met au cœur des oiselets. Voilà qui vous fera raisonner comme un livre. Voilà, fichiez-vous mort, qui vous enseigne à vivre. Vraiment. Pour Saint-Guirec, monsieur, je vous le dis, c'est la benoîte vierge au seuil du paradis. Soit, commandez, mon brave, et tant pis pour ma tête. Le Gouenardant coule à plein bord, c'est la grande fête. Un merveilleux soleil s'allume à l'Orient. Notre-Dame nous regarde en souriant. Comment faire, nous deux, pour trouver la porte? Bah, si nous titubons et tant soit peu, qu'importe. Il faut bien, si l'on veut naître de mauvais ton, se griser quand on a l'honneur d'être breton. Francine a la gaieté d'une petite folle. Francine a la fraîcheur du matin qui s'envole. Francine a la candeur de la nuit qui descend. Son tendre cœur, j'en jure, est encore innocent. Quand sur la lande en friche elle garde ses vaches, on rêverait à ses côtés d'être à la tâche. Hélas, déjà ses yeux ne sont plus si fleuris. Elle tressaille au nom du monstrueux Paris. Quelque dégoût lui vient du pays des apôtres, et le monstre la croquera comme les autres. Pauvre oiseau que le chien guette après l'oiseleur. Pourtant, regardez-la, regardez cette fleur. Si gentille, elle semble une vierge en prière, qui sourit sans penser, du fond d'une verrière. Dans l'idéal azur du matin qui s'éveille, un léger son de cloche arrive à mon oreille.
Est-ce baptême, noce ou bien enterrement? Je ne sais. À coup sûr si doux infiniment. On dirait un rayon de soleil dans la brume. Un peu de joie avec un relent d'amertume. Ici la mort est bonne et ne fait pas grand-peur. Et l'amour, oui, l'amour, n'est pas le gai trompeur, l'enfant malicieux à qui rien ne résiste. Il garde au fond du cœur quelque chose de triste. Et si la cloche passe en murmurant, sur le monde d'en bas qui lui paraît si grand, elle dit, pauvres gens, sortez de l'ombre infâme, songez au paradis qui réclame votre âme, et soudain disparaît tout ce qu'on a d'amer. Ah, les limpides voix des cloches sur la mer. Et la Sainte Bretagne est encore là debout. Celle qui rit et pleure et chante, et qui boit tout. Celle qui pour un rien boude toute une année. Celle qui crie aussi, vierge passionnée. Elle n'est pas tranquille et simple autant qu'on croit. Elle abrite plus d'un animal sous son toit. Et ce n'est pas toujours, crois-moi, la blanche hermine. Ah, dans ses yeux mouillés, l'avenir s'illumine. J'ai dit qu'elle était vieille, oh, que je suis menteur. C'est la jeunesse même et l'oiselle et la fleur. Elle n'est pas toujours en proie aux divins rêves. Elle regarde aussi le soleil qui se lève.